Akureyringurinn og geðlæknirinn Ólafur Þór Ævarsson stofnaði fyrir nokkrum árum forvarna- og fræðslusjóðin Þú getur. Sjóðurinn hefur það að markmiði að styrkja þá til náms sem orðið hafa fyrir áföllum eða hafa átt við geðræn veikindi að stríða, efla þjónustu við geðsjúka á sviði fræðslu og forvarna og draga úr fordómum gegn geðsjúkdómum. Ólafur Þór veitti Grófinni geðverndarmiðstöð á Akureyri hvatningarverðlaun fyrir í þessum mánuði. Það eru mjög mikils virði fyrir okkur og hérna að sýni líka að það vera að fylgjast með því sem við erum að gera og við erum bara rosalega þakklátt og við sjáum það að þetta bara vakið mikla athygli og líka bara ég þekk sko fyrir Grófinni og það starf sem við erum að gera. Það er að mæta hann upp til 20 manns á dag núna. Og þetta fólki sem hérna á þetta skilið sem hefur verið að koma. Við sitjum svolítið hana aftalega á mérinni en hérna með þessu sem við erum að gera og með þessu kvartningarvælun, þessu forvörnum sem við erum að gera, við erum að fræða mikið í dag og hérna og það nú líka þetta, þessi kvartningarvælun voru líka náttúrulega fyrir þessa forvörnum sem við erum að gera út í samfélaginu. Hvað eru þið að gera í því? Já, nú vorum við að byrja í haust. Við byrjum að fræða fyrir hérna, starfsmenn og kennaraskólana og við erum þegar búin að fara í 5 skóla og núna erum við að fara að byrja að fara í 9. bekkina og þetta farið að spyrjast út. Við erum að fara til Grenivíkur líka og það að nýjasta og við erum að fara í háskólan með fræðslu en þetta bara svona, líka, þetta að opnast þetta samfélag en hérna Ég held að sé samt mikilvægt að eins og við sögum á hana, að bærin og ríki stýði meira við það sem við verið að gera vel og það margt verið að gera vel en í bænum það ekki það. En við myndum vilja sjá fólki sem stjórnar peningum koma líka inn og tala við okkur. Þennan sama dag var 4 einstaklingum sem sækja Grófina og eru í háskólanámi veittir námsstyrkir en það voru þau Hrafn Gunnar Hreiðarsson, Greta Baldvinsdóttir, Svana Sigríður Þorvaldsdóttir og Elísabet Ragnarsdóttir nemi í sálfræði við HA. Það hefur náttúrulega rosalega merkingu og þýðingu fyrir mann að fá viðurkenningu fyrir því sem maður er búin að vera að gera og þeirra vinnu sem maður er búin að leggja í þetta og fá svona bara you go. Þú hefur verið hér í Grófinni og sótt hérna þjónustu. Segðu mér aðeins þína sögu, hver er hún? Ég er búin að lifa núna frá því ég fæðist cirka með ógreindan athyglisbrest, Og út frá henni fekk ég mikið kvíða, félagsfælni, þunglindi, bara you name it. En út af því þetta var náttúrulega alltaf ógreint að þá satt ég bara á gataeiginlega ekki neitt. Ég er búin að öryrki mörg ár út af því. Svo fer ég að sækja hérna Grófina og fæ mikið stuðning hérðan til þess að halda áfram mitt mál. Fer og berst fyrir minni greiningu og fæ hana loksins. Og núna ég loksins komið með fulla heilastarfsemi. Og það þakka ég 100% stuðningum hér að geta komið hérna og leita til fólk sem er svipið vandamál. Ólík vandamál bara að fá að hlusta á aðra og fá þó að sé ekki nema bara félagslega svona samkennt að hérna það skiptir öllu. Þú segir þú hafi verið ógreind. Vissir þú eða fannstu fyrir því að það væri eitthvað sem að væri hægt að laga? Ég var búin að sjá þessu greiningu fyrir 10 árum síðan en það vildi ekki hlusta á mig af því þetta var svo mikið svona tísku fyrirbæri að fá greininguna, þessa ADHD greiningu. Það vildi ekki hlusta á þetta og sagði bara neini, þú bara kvíðin, þetta er alltaf lagi. En náttúrulega kvíðarlif og þunglindislif virka ekki á ADHD, þannig að ég var bara alltaf veik. Þannig að þú þurftir auðvitað að láta takast á við rótina að vandanum. Já, og það er það sem við verið að gera núna og það er ástæðan fyrir ég kemst í háskóla og ég get stundar mitt nám af athygli og skynsemi. Og ertu þá komin á rétt lif? Já, ég fekk rétt lif bara... Ég samráði við geðlæknina hérna upp á Seli og það hefur gengið alveg ótrúlega vel. Hvenær ákvaðstu að þú værir orðið það sterk að þú getir farið í háskólan á? Ég ákvað það eiginlega bara svona að sækjum upp á djókið og svo fekk ég eingöngu og svo bara svona að ok, ég fer bara ef þetta gengur ekki af, gengur þetta ekki en ég læta það að reyna þannig að ég er svona ennþá að finna fæturnar og ég er ennþá að finna að ég geti þetta. Það koma náttúrulega ennþá upp svona moment bara shit, geti greitt. En er þá kannski ekki betra að hafa þennan stuðning hér í Grófinni? Enda líka sæki ég Grófinna samfleytt 80% háskólanámi. Þá er ég hérna næstu á hverjum degi bara að læra og tala við fólk og bara hafa samastað. Og þú ert að nema sálfræði? Já, það var gamli draumurinn sem ég ætla að láta að ræta stóna, taka B.A. í sálfræði og sjá svo til mér framhaldið.
Hvað með hinn þrjú sem að fengu einnig styrk? Eru þið svona samferða í náminu? Við erum tvær sem eru samferða, ég og Greta Baldins og hún er sannst með mér í allir fögum og gengur bara rosalega vel. Svo eru tvö sem eru annari með okkur í deild en hann er ekki mikið samferða okkur og svo eru önnur sem er á allt annari braut. En við hittum snáttúrulega oft hérna en það er meira bara svona félagskapur. Finnst þér fordómarnir gagnvart, já, geðveiki hafa minkað? Mér finnst þér hafa minkað aðeins í samfélaginu sjálfu. Svona ef maður tala við manneskju og manneskju. En leiðum maður fyrir að tala við hópa þá einhvern veginn, það er það group mentality hjá fólki. Mm-hmm. En mér finnst þetta allt vera að færast rétt átt samt sem aður. Hvað með eigin fordóma? Þeir eru alltaf mjög mikið til staðar. Það er miklu erfiðar að berast í þá heldur en aðra manna. Er eitthvað sem þú myndir vilja hvetja aðra sem að eru í þeim spórum sem þú varst með ógreint ADHD til að gera? Ég segi að berjast fyrir sinni greiningu. Að maður tekur ekki ábyrgð sinni eigin geðhelsu, það gerir það engin fyrir mann. Maður verður að halda áfram, standa upp og berjast fyrir þessu. Og bara ekki láta eitthvað stoppa ykkur, þó að einhver segja að það sé bara einhver tísku fyrirbæri. Að það er ekki eðlileg líðan að líða alltaf illa. Þannig að berjast fyrir hlutunum.